Asini roha madihamu dohok dame. Nasian debata ama dohot sian anakna Kristus Yesus tuhatai. Amin. Tabi jala horas narita saluhuna. Salam sehat. Kamang nuinang anggiat mah hita di bagasan hahipason. Pajupang di Cenelon. Rahmanangingon do rahmarsiajar. Sian hatani debata. Mengarade janita partangyangan. Ima sian turpuk epistel minggu tanggal 27 Maret 2025. Natar surat di buku Yesaya Bidu 55 ayat sada rodi ayat sia ujahama dihita. O sudihamu akka nama uas romahamu tu aikon jalahamu akka nasomar hepeng romahamu manuhor mamonggoli do mangaton. Saya romahamu manuhor anggur do susu unang pola marhepeng manang marpanuhor. Boasa tu mandasing hepek kamu tu nasotau hamu du konoton jala nanio memuna tuhor ni nasotau pasodang kamu. Saya tangihon hamu maau asa panganom muna nataboi jala busuran rohamuna ditabo-tabo. Tarehok kamu ma pinggol muna jala roma hamu tuau. Tanyok kamu ma asa mangodu toddi munai. Jadi bahenok kumatuhamu padan salilingna. Ima padan parasian nasi tongi tu si David nasotubah muda. Ida ma sitindangi tuaka bangso ibana hulehon. Bahen partogi do sileopati tuaka bangso. Ida ma bangso nasotina dapian ikon jowo mudo jala bangso naso tumandaho ro manahau piho alani Jehovah de batang dot alani nabadia di Israel aidunga marmuliaho di bahen sai lului hamu ma Jehovah bisantar bahe dope jupang ibana jo hamu ma ibana bisan jonok dope ibana sai ditarikon halak parjahati madalanna jala jolma pargeduki akka sakakna saya mulak ma ibana tu Jehovah asamana pangulahi rohana mida ibana dohot tu debatata ai buas do rohana mana lese ai dada pikirakku pikiramnai jala dada dalamuna akadalaku ninna Jehovah ay songo tiboni akka langit sia tanoon songoni do tunibo akka dalaku sia dalam munai jala akka pikiraku siang pikiran munai huria nahina holongan isadatiki tardapot ma sahalak manakomangga tarsongonom ma saritona sian nadao ditatap napuna manggoma adong di ida ibana halak jong di toruni bonani mangganai dan apala dawatong sian bagas taon adong porlak na disi adong komu manggana disi ay namarhua doi ulani innarohana pasti manako alani sisi memana lau si mendapot tohoma asa tarbukti innarohana di ida ibana ma halak na di sini papumu mangga lau pamasuk kon tu bagasak karun alani gadi ditakut ibana ma panakoi alani ditakut ibana tarsonggo do napuna manggaon boasa ternyata panakoi dana dobe ide membedi mana tarsonggo gabenin nama kau masih anak-anak kenapa kau mencuri mangga siapa yang mencuri siapa yang menyuruh kau mencuri mangga? Ha? Inna. Muruk-muruk napuna sai. Tudak danaki. Alayak kamang rinang membelongang roh. Tarsonggok dia danak panakoi. Alai dak pola di batu di bana nama dia di bana. Alai nak mak. Kau orang mana? Ha? Masih kecil kau sudah mencuri. Awas kau. Kulapor kau pada bapakmu. Santai dak danaki mengadusi. Silahkan laporkan saja pada bapakku. Aku nggak takut Nina.
Odo lam tarsong iman. Hah? Kau nggak takut? Udah, ayo sekarang kau antar kepada bapakmu. Bilang, di mana bapakmu sekarang? Di mana rumahmu? Botamu doa anak sudah lagi. Jala odo membelongang rohani aku nasai. Itu tidak ada nakima, tu gijang. Ditiki disukun, di mana bapakmu inna? Dituduh, tu gijang, tu bona di mangkai. Hidup ibana, laporlah pada bapakku. Itu bapakku ada di atas minna. Ternyata rak manakko do dana HP do bapakna. Bapakna manjakit anak nai papunguhon pamasukkon tu bagasan karung. Kamang lu inang murusoni do saritona bohana mayati. Ahamadonota tu amatta panak komanggai. Ahamusema donota tidak dadaki. Alana dum turun amatai siya bola ni manggai. Alay sukun buasa kamu manakko mangga koninna sidalian na ima ala ni pogosna. Danga dong hepeng na manuno boras. Gabe terpaksa ibana manakko mangga asa di gadis jala ditur ibana ma boras. Betahe paramoduno nak kamang doinang. Salamisi do ya teh kamang doinang. Gabe sada perenungan na bagas may dihita maknani saritoy namorado nakuna manggai nagugus do anggo panakoy alay kamang do inang holan sarito rida nang dohonon ima ne kusoni nama dalam na asadapotan iban dangadong bedalan na asing hapenian bolodo amatai jalahi pasdo anggo dagingna partodionna do nagale jala losok ibana karijo hurian pat diturpuk jani tao martikting debata madok oh sudihamu nama uas romahamu tueko jalahamu akan asomar hepeng romahamu manuhor mamonggoli do mangaton saya romahamu manor anggur do susu unang pola marhepeng manang marpanuhor di saya 55 ayat sada las duduk musa hidup saya tanya kamu mau asa panganomuna nataboi jala bosuran rohamuna ditabo-tabo ayat 2 macai tabo jala labok tikting ni Tuhani na mangarahon torok jolma mangarahon bangsoi asa roh mandakoton ibana jala manang ise naro mandakoton Tuhani dapotan parsaulian asmi roha na pinarade ni Tuhani asmi roha ni Tuhani hidok nakin sopola marpanuhor alias gratis cuma-cuma manang hidok mai dengan bahasa ni Jehovah bahasa-bahasa ni debata morosonya kamang rinang tabunai ate pakilalaan sudah Oma guarna sabas namar Tuhani mantap alai akka naun dapotan asmi rohani Tuhani ikorade matto marhamu boni roha pertobatan idon na pinangidona ikon mulak ma tu debata ikon manangihon hatani debata mangaradoti sudepatikna dotuhumna jala mangulahon lomoni rohani debata ido padan perasian nasitong nabinahin debata tu akka namar habubaon di roha lapatanna satia do debata mengasihi kita jolmaon asal ma kita pe ikon satia ma tu ibadah ikon sabas do namar Tuhani alai unang atto holan didirita sabas namar Tuhano ikon dodongan nang nasida makyalahon sabas namar Tuhano ikon rakmadai asmi rohani Tuhani doita marhiti pamulaota parangeta pakobasyota kunasida do lan naasi ikon do nasida sabas namar Tuhani hurian itu hatta ido padan nabinahin debata tu bangsonai
padan asing roha salililingna nasotu pamuba alai unang ma tabahen martopak sadatangan ni debata satia ibana hape hita dang satia unang ma martopak holong ni roha ni debata nama kaholongi hita pe ikon tapajono ma tu ibana hidup baik si saya di son saya lulu hamuma jahuba bisa terbaik dope jupang ibana jo hamuma ibana bisa jonok dope ibana saya 5 ayat 6 moidok soni dang namando pitor mandau ma Tuhani mana di kita daw hita dosa butulna nama daw siat Tuhani ala nima tapajono mati ibana talului ma jahuba jalata jo ma ibana bican jonok dope ibana aka jolma na mangalului di bata akaido da boy pajupang do ibana marlapatan ikon hita do na aktif mangalului jagoba ima aka na makarikoton asaboy pajupang do tuhatai aka na mangalului di bata ima aka jolma nama sihol Tuhani molosoniat tong radero Tuhani didapoton akajolma nama kasiholi pajupang do ibana jalan pajupang sai nadi palas debatado rohani akka na lulu tu ibana marhiti asini rohanai alanido diarahon Yesaya muse sai mula ma tu jahuba Yesaya 5 ayat 7 kamang do inang macair kok dosi parwah rota hata mulak tidak ada somalna mau didok mulak kembali itu bukan mundur artinya tetapi putar balik kalau mundur berarti mencari pembelaan diri itu maknanya tetapi kalau putar balik itu artinya kembali untuk menemukan jalan semula dunga dibuat debata hita sabutuna tudah nasitongi ena hida do nama dao naga dulu dulu akadalata ope ikut putar balik kembali menemukan jalan semula jadi maulidok saya mulak mahamu tu Jehovah lapatanna kembalilah ke jalan Tuhan temukanlah jalan Tuhan jangan paksakan supaya Tuhan yang menemukan jalan. Jangan paksa supaya Tuhan nama ngajuho unang ma tadok maklum mau Tuhan tuau unang ma tadok toleransilah Tuhan kepada aku mana pernah Tuhan bertoleransi pada jalan kita yang sesat tidak alai mau mengampuni iya tetapi bertoleransi dengan perilaku kita yang jahat tidak akan pernah dilakukan oleh Tuhan. Menemukan jalan Tuhan haruslah serius. Tenaga penuh, unang lalap sai manol soli, HP somar kira tu dia. Lau ulau tak, soadong niat lau pature diri. Atong parare diri, hitama nanai mamurus perdalanan, nama cegajang, lau mula tu debata. Ditomu-tomu debatado parmula ni akka parjahati. Akka pardosai aido idok muse menguluti saya mula ma ibana tu Jehovah asamar pangulahi rohana mida ibana uriana hina holongan di konteks ini turpuk jami tahun di sayaon sada kata kerja di son ima mula sada dunyan hata mula alai dua nama mula hotsa iseme bangsoi dohot debata bangsoi mulak tu debata dalam arti pertobatan jalan debata mulak muse mengampuni bangsonai sai dabunya nate tamang minang molo masa soni dabunai molo mulak tu dalam debata aitu ni bodo dalam ni debata sia adalah lapatanna dalam tu hamuluan do dalam ni debata atau unang be sai marsijalia kita tapagira ma mulak di bata tapa usor-usor ma buku ede 177 ayat sada
Idok saya mulak ho nang lau jalangi. Ai nadau honuai holang sian tuang. O parjalang ho mula maho mula maho. Mula mai tamuse tu sarito na parjolo na manako mangga sinakilani. Dak dana na tardapot manangko manggai HP ala na diajari bapak na dewa na manako. Daikon diuhum na puna manggai manyan halena dua manak pinomat bapak ne dilaporkan tu pihak berwajib asal proses hukum imanian alayak kamaluinang boto amudo dan diuhumi mana panak koi alai gade dipangido ibana do asarade amatai mengula di kebun mangganai jalan nasida marbagi hasil siani ujungna rak marlas nyerokan nasida rak mandai nasida di pasuk-pasuk nih Tuhan asa soni do di bahan debatal tu hita kamang doina akapar buzau hita nama jahati hita nama nakoi hita na mangulahon na solomoni rohan debata wajar do ikut ona uhup pita alai dan soni asni rohan debata molo tu pedi uhup pita asni rohaido di bahan ibana alai dia rau dita asa mulak tudalanna nasib tongi atom perenungan di hita mariti jadi tahun tabuak bema hobar tu status ta tu pangulaut ta tu hadiriot ta hita mak parjolo mulak asa boy ta paingot jalata togu dongatai mulak tudalan debata asa ramandai ta sudi diaka asmi rohani debata lehonon dari ragam di pasu-pasu do asni rohana sokola martuhor alias gratis sabas do na martuhani amin martanyang meta mauliate mali Tuhan di hatam nabadie macalambok hatami na mangarau kami asa mudak kami tu dalam munati tongi martiting doho tuaka na olorotu ho lehonom muma bok asmi roha sopola martuhor na mambahin job rohanami sabas pakilalan nami mauliate ma Tuhan atong saya patau mahanu tutu mangulaun akan adenggan asaboy marite arahon nami kadongan nani rap madai akka pasu-pasu na siya koy rak makilala dia kalas ni roha di bagasan Yesus Kristus martangian anto amin.